Wel, ni wedi ddarllen. I ni wedi cyrraedd Marc pennod 4, a ni wedi cyrraedd shift bach mewn steil felly, a ni wedi bod yn edrych ar hanes gweinidogaeth Iesu. Wel, nawr i ni'n dod i fanylion gweinidogaeth Iesu mewn ffordd i'r damhegion. Nawr i ni'n cael, nid yn unig clywed fod Iesu wedi pregethu'r efengyl iddyn nhw'n beth oedd e'n dysgu nhw, beth oedd e'n dweud wrthyn nhw. A felly ni'n dechrau gyda, nawr, yn aml mae pobl yn galw y ddameg yma'n dameg yr heiwr. Sa'n credu mai dameg yr heiwr yw hi. Fi'n credu mai einau dameg yr had neu dameg y tiroedd yw hi. A nawn ni ddod at hynny mewn munud. Felly Marc 4:1-20. Dechreuodd ddysgu eto ar lan y môr, a daeth tyrfa mor fawr ynghyd ato nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch ar y môr, ac yr oedd yr holl dyrfa wrth y tir wrth ymyl y môr. Yr oedd yn dysgu llawer iddynt ar ddamhegion, ac wrth ei dysgu meddai, gwrandewch. Aeth heiwr allan i hau, ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar dir creigiog, lle ni chafodd fawr o brif, a thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddyfnder deiar. A phan gododd yr haul fe llosgwyd, am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Ac am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd peth arall ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i dagu, ac ni roddodd ffrwyth. A syrthiodd hadau eraill ar dir da, a chandyfu a chynyddu yr oeddent yn ffrwytho ac yn cnydio hyd 10 ar 20 a hyd 30 a hyd 100 cymaint. Ac meddai, y sawl sydd â chlustiau ganddo i wrando, gwrandawed. Pan oedd wrtho'i hun, dechreuodd rhai oedd o'i gwmpas gyda'r deuddeg ei holi am y damhegion. Ac meddai wrthynt, i chi y mae cyfrinach teyrnas Dduw wedi ei rhoi, ond i'r rheini sydd oddi allan y mae popeth ar ddamhegion, fel edrych ac edrych na welant, ac clywed a chlywed na dde allant, rhag iddynt droi nôl a derbyn maddeiant. Ac meddai wrthynt, ond nid ydych yn deall y ddameg hon, sut yntau yr ydych yn mynd i ddeall yr holl ddamhegion? Mae'r heiwr yn hau y gair. Dyma'r hau ar hyd y llwybr, lle'r heir y gair. Cyn gyntedd ac y clywant, daw Satan ar unwaith a chipio'r gair sydd wedi ei hau ynddynt. A dyma'r rhai sy'n derbyn yr had a dir creigiog. Pan glywant hwy'r gair, derbyniant ef ar ei hunion yn llawen. Ond nid oes ganddynt wreiddyn ynddynt ei hunain, a thros dro maent yn para. Yna, pan ddaw gorthrymder neu erlyd o achos y gair fe gwympant ar unwaith. Ac y mae eraill sy'n derbyn yr had ymhlith y draen. Dyma'r rhai sydd wedi clywed y gair, ond y mae gofalon y byd hwn a hudoliaeth golyd a chwantau am bopeth o'r fath yn dod i mewn ac yn tagu'r gair, ac y mae'n mynd yn ddiffrwydd. A dyma'r rheini a dderbyniodd yr had ar dir da. Mae'n twy'n clywed y gair ac yn ei groesawu, ac yn dwy'n ffrwyth hyd 10 ar 20 a hyd 30 a hyd 100 gymaint. Amen. Reit, wel, dyn ni'n edrych ar y ddameg yma, a dwi'n eitha ymwybodol pan ni'n dod at ddamhegion, fod yn un o'r pethau i chi wedi clywed lot fawr iawn o weithiau, ac felly mewn un ystyr dyle bod ni'n weddol gyfarwydd ag e. Ond mae'n syndod nag yw e, faint o bethau sydd yn ein taro ni wrth i ni ddod yn ôl at y gair dro ar ôl tro ar ôl tro. A mae rhaid i fi weid mae hynny wedi digwydd i fi wrth i ni baratoi wythnos yma. Y peth cyntaf fi eisiau ni sylwi arno am y darn yma yw fod yr arglwydd nawr, mae'n newid tact chydig bach. Cofiwch beth mae wedi bod yn wneud, mae wedi bod yn delio gyda terfaoedd enfawr. Mae'r un hen dyrfa fawr wedi dod ac yn casglu o'i gwmpas sy'n lle iddo fe symud, a nawr mae'n rili dechrau pregethu. Nawr mae'n rili dechrau sôn am
deyrnas ddew. A dyna beth ni'n cael yn dameg yr heiwr, neu'r hadyn byddwn ni'n dweud, falle, neu'r hadau. Ac yna y damhegion eraill, mae eisiau dysgu pethau iddyn nhw am deyrnas ddew, am sut mae Duw yn gweld y byd, beth mae Duw eisiau ni wybod, sut mae'n gweld pethau. A felly mae damhegion yn hynod o werthfawr i ni, oherwydd maen nhw'n rhoi golwg i ni o sut mae'r arglwydd Iesu yn gweld pethau. Ac i ni eisiau gweld pethau fel mae'r arglwydd Iesu'n gweld pethau, nag i ni. I ni eisiau golwg Crist ar y byd. Fod damhegion yn hyfryd, maen nhw hefyd yn gallu bod yn anodd, oherwydd gallu ni ddadansoddi damhegion yn rhy bell, analyso nhw'n rhy bell, neu ddim digon, falle byddai'r rhai yn dweud. A felly mae eisiau doethineb arno ni, a mae eisiau gwybod lle i ddod i ben mewn gwirionedd wrth i ni ddadansoddi damhegion, oherwydd darlun yw nhw, a felly dylen ni ddim dadansoddi yr esboniad yn ôl y ddameg, ond y ffordd arall rownd. Yr esboniad sydd yn rhoi golwg clir i ni o beth oedd Iesu'n dweud yn y ddameg. A mae hynny'n bwysig. Ond y peth cyntaf eisiau ni sylwi yw fod damhegion yn cyflawni dau bwrpas. Dyw Iesu, mae rhai pobl yn dweud hyn, mae damhegion yn cael ei rhoi gan Iesu mwyn esbonio pethau yn rhwyddach i bobl. Wel, nid yna mae Iesu'n dweud. Edrychwch ar adnod 10 i 12. Yn adnod 10 i 12, mae Iesu'n dweud, 11 a 12, sori. I chi, mae hwn nawr wrth y criw o ddilynwyr sydd wedi dod i ofyn beth oedd Iesu'n sôn amdanyn nhw. A dyma mae'n dweud wrthyn nhw, i chi mae cyfrinach teyrnas Dduw wedi ei rhoi, ond i'r rheini sydd oddi allan y mae popeth ar ddamhegion, fel yr edrych ac edrych na welant, ac yr clywed a chlywed na ddeallant, rhag iddynt droi yn ôl a derbyn maddeiant. Nawr, dyfyniad yw hwnna o Eseia. Ond beth mae'n dweud wrthyn ni yw fod rhai pobl sydd mae cyfrinach teyrnas Dduw yn perthyn iddyn nhw yn mynd i ddeall y ddameg. Ond mae rhai o'n nhw sydd ddim yn mynd i ddeall y ddameg. Rhai sydd y tu fas, mae'n dweud. Rhai sydd ddim yn mynd i ddeall. Ond mae Iesu hefyd yn dweud wrth y dyrfa fawr llawn o bobl yna, os chi'n cofio, edrychwch ar adnod 3 ac adnod 9. Adnod 3, mae'n dechrau off trwy ddweud, gwrandewch. Mae eisiau iddyn nhw wrando. A wedyn mae'n gorffen ar ddiwedd y stori. Y sawl sydd â chlustiau ganddo i wrando, gwrandawed. A felly mae Iesu'n neud yn glir nag yw e. Gwrandewch ar yr hyn sydd gen i ddweud, a dysgwch ohono fe. Y sawl sydd â chlustiau i wrando, mae hwnna'n ddiddorol nag yw e, nag os gan bawb chlustiau. Ond mae e'n sôn am math o chlustiau gwahanol nag yw e, chlustiau ysbrydol mae'n sôn am. Rhai wir i dderbyn beth mae e'n dweud. Ond i fynd nôl, mae'n edrych fel bod chydig bach o gyferbyniad nag ys e. Yn adnod 3 a 9, mae'n dweud gwrandewch, os ys clustig ganddoch chi wrando, gwrandewch. Ond yn adnod 12, mae'n dweud wrthyn ni, wel, mae'n swnio fel bod rhai yn cael ei cau mas. Edrych ag edrych na welant, ac clywed a chlywed na ddeallant. Felly beth mae'r arglwydd Iesu'n dweud wrthyn ni? Wel, beth mae'n dweud wrthyn ni yw, mae yna rai math o bobl yn y dyrfa yma, oedd yna, mwyn cael rhywbeth daearol gan Iesu. Pyn ein iachad neu rhyw fendith arall. Ond nhw ddim yna mwyn adnabod Iesu Grist. Ond nhw ddim yna am beth oedd angen arnyn nhw'n ysbrydol. Ond mi roedd rhai pobl yn y dyrfa fawr oedd wir yn chwilio am yr arglwydd Iesu. Beth mae'n dweud wrthyn ni, mae yna rai pobl sydd yn dod ac yn edrych, ond yn edrych am y peth anghywir. A ddawn nhw ddim o hyd i beth maen nhw angen, oherwydd bod nhw'n edrych yn y lle anghywir, nid yn y lle anghywir, am y peth anghywir, bod nhw yn y lle cywir. Maen nhw'n dod at Iesu, ond am y rhesymau anghywir. Chi'n sylwi, ar ôl y ddameg, beth sy'n digwydd? Wel, mae rai yn gadael. Chos yn sydyn, adnod 10, pan oedd wrtho'i hun. Nawr mae wrtho'i hun. Mae'r bobl wedi dod at Iesu eisiau rhywbeth, mae wedi dweud rhyw stori am rhyw ffarmwr yn hau hadau, ac yn sydyn mae yna lot o bobl wedi diflannu.
Pa maen nhw wedi diflannu? Oherwydd dyw e ddim wedi achau nhw, neu dyw e ddim wedi gwneud rhywbeth arbennig, ond nhw eisiau gweld rhywbeth mawr. Ond beth sydd gyda ni ar ôl? Rhai pobl yn gofyn cwestiynau. Rhai pobl wir yn chwilio. Sylwch, dechreuodd y rhai oedd o'i gwmpas gyda'r deuddeg ei holi am y damhegion. Iesu, ti'n gwybod y peth na ti'n gweud am ddameg yr rheiwr? Beth o ti'n golygu gan hynny? Pam maen nhw'n poeni beth oedd Iesu'n dweud? O syched gyda nhw. Ond yn gwybod fod gan Iesu rhywbeth i'w ddysgu, rhywbeth i'w ddweud wrthyn nhw trwy y damhegion yma. A felly, be mae Iesu'n neud mewn gwirionedd trwy ddweud y ddameg yw sorto mas, hidlo mas y rhai oedd ddim yna i geisio Iesu go iawn, a mae'n cael ei adael ar ôl gyda rai sydd wir yn chwilio. A dyna mae'r damhegion yma yn ei wneud. A mae Iesu, wrth gwrs, yn ei ras yn esbonio y ddameg iddyn nhw. Mae eisiau iddyn nhw ddeall. Dyw Iesu ddim yn dal yn ôl, mae eisiau iddyn nhw brofi beth mae yn sôn amdano fan hyn, pan mae'n sôn am y tir da a'r hadyn y gair. A felly dyna mae'r arglwydd yn ei ddweud wrthyn ni fan hyn. Mae'n cyflawni dau bwrpas te. Sorto rhai mas fel bod nhw ddim yn dal i ddod at Iesu am y resymau anghywir, ond mae hefyd nawr yn caniatáu i bobl sydd o ddifri i glywed yr efengil, i glywed am deyrnas Dduw. A felly, mae'r gair yma clywed yn y Groeg yn ddiddorol. Y gair Groeg am glywed, gwersg bach Groeg chi'n sydyn iawn, yw acwein. Ond y gair am i fyddhau yw hwpacwein. A mae e bron fel hyperclywed. Os mae un yw clywed, i fyddhau yw hyperclywed. A mae'n ddiddorol iawn, pan ni'n darllen y gair clywed neu gwrando, mae eisiau ni ddeall beth mae Iesu'n dweud fan hyn. Dwi ddim jyst yn dweud derbyn wybodaeth, be mae'n dweud wrthyn ni yw mae eisiau bod ni'n ymateb, bod ni'n hyperclywed, really clywed. Yn y boreau am bell dro, mae'r plant bach yn dezd, falle gwybod chi wedi cael y profiad yma, falle ddim wedi cysgu mor dda, a chi'n gofyn iddyn nhw i wneud rhywbeth yn y bore, chi'n gofyn iddyn nhw, ceri o dy sgidiau. A maen nhw'n mynd, A mae 3, 4, 5 munud yn mynd, a dyn nhw dal yn mynd i nôl i sgidiau. A ydych chi'n gofyn iddyn nhw, a fi'n aml yn gofyn hyn i Hannah, nes ti glywed beth nes i ofyn i ti weid? Nes ti ofyn i fi wneud rhywbeth? Ddim wedi clywed gair. Oedd hi wedi ateb fi, ond oedd hi ddim wedi clywed. Ni'n gallu bod fel yna gyda gair Duw. Ni'n aml yn gallu bod fel yna. Mae'n mynd mewn, ond ni ddim yn gwrando. Mae eisiau bod ni'n gwrando. A dyna beth mae Iesu'n dymuno fan hyn. Bod ni ddim jyst yn gwrando a dweud, wel, mae'n stori neis fan hyn, bod yna rai pobl yn ei hyn a llall ag arall. Na, mae'r arglwydd eisiau bod ni'n deall. Mae yna eneidiau real. A mae'r eneidiau yna, mae lot yn nhw'n goll. Eneidiau coll. Mae nhw'n cael eu disgrifio fel tiroedd. A mae yna gyfrifoldeb gan yr rheiwr i hau had y gair. Mae eisiau ni ddeall, dyma sut mae teyrnas Duw yn gweithio. Mae'n bwysig i ni. I ni'n byw o fewn y deyrnas yma. Hau hadau yw y peth pwysica i ni. Gair Duw yw ein gobaith ni. Dyma beth mae Iesu'n dangos fan hyn. Ydyn ni'n rili'n clywed? Ydyn ni'n rili'n ymateb i beth mae'n dweud? Ac felly, y peth cyntaf oedd bod dau bwrpas i'r ddamhegion. Yr ail beth fi eisiau sôn amdano yw fod e nawr yn mynd i sôn am yr rheiwr. A mae dilema fan hyn, mae lot o bobl bydden nhw'n pregethu am ddameg yr rheiwr a bydden nhw'n dechrau off trwy ddweud, wel, wrth gwrs yr rheiwr yw Duw. Wel, so fi'n dweud hynny. Mae rhai pobl wedyn yn credu mae'r rheiwr yw ni, pobl sydd yn Gristnogion yn hau hadau gair Duw yn y deyrnas. Mae'n ddiddorol i fi, os edrychwch chi ar y testun, dyma mae'n dweud wrthyn ni, os edrychwch chi ar adnodau 3 ar 10 ymlaen. Onid ydych yn deall y ddameg hon? Synt yntau yr ydych yn mynd i ddeall yr holl ddamhegion?
Mae'r heiwr yn hau y gair. A felly ni'n cael esboniad, y gair yw'r hadyn. Right? So ni'n gwybod beth yw'r hadyn, mae'r esboniad yn cael ei roi. Dyna'r rhai ar hyd y llwybr lle heir y gair. Cyn gyntyd ac y clywant daw Satan. A felly ni'n gwybod mai Satan yw'r adar. Okay? Ac yna mae'n mynd mlaen i sôn am y gwahanol fath o diroedd. Ond dyw e ddim yn dweud wrthyn ni pwy yw'r heiwr. Yn ddiddorol iawn. Dyw e ddim yn dweud pwy yw'r heiwr. Nawr, mewn un ystyr, dyw e ddim yn bwysig. Oherwydd, a dyna pam ni'n trio dweud ar y dechrau, dwi ddim yn credu fod hwn mwyn goleio, rhoi spotlight ar yr heiwr. Nid dyna yw pwrpas Iesu Grist. Os bydde fe eisiau rhoi highlight o'r heiwr i ni, bydde fe'n dweud pwy yw e. Yn hytrach, dyw e ddim yn rhoi manylion. A mae hynny'n neud i fi feddwl, gan bod e ddim yn dyrchafu'r heiwr yn gymaint, bod yr heiwr mwy na thebyg yn sôn amdano ni. Pobl sydd yn mynd allan, Cristnogion, sy'n mynd allan ac yn hau had yr Efengyl. Ond sylwch, pwy bynnag yw yr heiwr, mae'r had yn mynd mas. Mae'r had yn mynd mas oherwydd fod Duw wedi ordeinio fod e'n mynd mas. Mae'r gair yn mynd mas. Mae'r Efengyl yn cael ei wasgaru ar hyd y byd. A mae'n cael ei wasgaru ar bob math o diroedd. Ar bob math o uneidiau, os liciwch chi. A mae hynny mor bwysig i ni weld. Yn ôl trefn Duw, mae'r Efengyl yn mynd i fynd mas, ac i ni'n rhan o'r gwaith yna. Ein cyfrifoldeb ni'n sicr yw bod ni'n mynd ac yn cyhoeddi gair Duw i rai o'n cwmpas ni. Ein braint ni yw e. Ond mae'n mynd i fynd mas. Mewn un ystyr, Duw sydd yn gwneud y gwaith yno ni a thrwom ni. A felly mewn un ystyr, Duw yw'r heiwr hefyd. Ond y pwynt yw, nid dyna, hyd i gwela i, beth mae'r arglwydd Iesu yn goleio i ni fan hyn. Byddai'n dod at hynny mewn eiliad. Ond mae elfen o hynny yn anodd yn dosau felly pan ni'n cael ein galw i hau had bob man. Oherwydd mae hynny'n golygu, dychmygwch nawr ffermwr, logic yn dweithio chi, maen nhw'n disgwyl os ych chi'n hau had ar dir da, y bydd hadyn yn tyfu. Ond os yw nhw'n hau hadyn ar y llwybr, maen nhw'n gwybod, chances a, dyw e ddim yn mynd i oroesi. Maen nhw'n gwybod. A pan i ni'n hau hadyn yr Efengyl, i ni i hau bob man, a gwybod, mae good chance, bydd rhai ddim yn ymateb i'r Efengyl. Wrth edrych ar y peth o safbwynt Duw. Mae Duw yn dweud wrthyn ni, nathon ni edrych ar Rhufeiniad 9 yn y cwrdd gweddi. Mae'n dweud fyna, trigar haf wrth bwy bynnag y trigar haf wrtho a thysturiaf wrth bwy bynnag y tysturiaf wrtho. Hynny yw, i ni ddim yn deall ffyrdd yr arglwydd, i ni ddim yn deall sut mae pethau'n gweithio, ond yn ni'n ymddiried yn ei ffyrddau, a'r ffordd i ni'n gwneud hynny yw'r gyhoeddi'r Efengyl i bawb. Pob un. Heb wybod pwy fydd yn derbyn, pwy fydd yn ymateb. A pwy o'r falle gewch chi sioc. Falle gewch chi sioc pa fath o enaid yw rhai pobl sy'n gallu edrych yn allanol mor galed tuag at yr Efengyl. Mae Alun Bryn wedi bod yn pregethu fan hyn cwpl o weithiau, chi'n cofio Alun ag Elen. Fi'n cofio Alun yn dod i'r gorlan. Y gorlan yw pabell sydd oedd yn yr Eisteddfod yn yr haf. A beth o'n i'n neud yna, ni'n gwasanaethu y bobl yn y maes B, gyda burgers ac yn y blaen, ond hefyd yn bwriadu rhannu'r Efengyl gyda nhw. Nawr oedd gan Alun ffrind o'r enw Gito, fi'n credu oedd ei enw fe. A Gito oedd yr un oedd yn dangos diddordeb. Oedd Alun wastod yn y bac. Dweud dim gair, oedd yn edrych fel bod e'n poeni ddim eisiau gwybod, oedd yn edrych yn grac, a byddech chi'n disgwyl mae Gito, yr un oedd yn llawn o'r cwestiynau yma, llawn diddordeb, dod yn ôl ddydd ar ôl dydd, Alun, achos bod e'n ffrind iddo fe, jyst yn dod yn os rhaid ni fynd ôl to. A pa un a chibodd yr arglwydd? Wel, ar hyn o bryd, Alun, falle daw, falle hefyd. Ond mae'n anhygoel sut mae Duw yn gweithio. Byddwn ni byth, os fi'n onest, yn credu mae Alun oedd yr un fydde wedi cael ei achub yn y cyd-destun yna. Ond, dyna ddirgel ffyrdd yr arglwydd. Chi byth yn gwybod pwy sy'n gwrando, chi byth yn gwybod pwy sy'n edrych, a chi byth yn gwybod beth mae'r arglwydd yn mynd i wneud.
Mae'n gallu achub a meddalu y galon galeta os yw yn dymuno. A felly ni'n trystio wrth bregethu'r efengyl i bawb. Peidiwch byth yn meddwl o, wel, 99% chance o failure fyna, so beth yw'r pwynt? Y pwynt yw, nid ni yw Duw, i ni roi pob cyfle i bawb. Y peth nesaf te, yr had yw'r prif gymeriad i fi'n credu. Mae'r spotlight yn cael ei roi ar y gair. Dyma mae'n dweud, adnod ni 4 ymlaen, mae'r heiwr yn hau y gair. Dyma'r hau ar hyd y llwybr lle'r heir y gair. A mae pob peth yn dibynnu ar y gair. Pan mae'r heiwr yn hau'r hadyn, yr hadyn yw'r gobaith sydd yn rhoi ffrwyth. Yn yr un peth y wir i ni te. Mae bywyd a ffrwyth yn dod drwy'r gair, drwy'r efengyl. Gair Duw. Pan mae Duw yn siarad, mae'n gallu creu bywyd yn rhywun. Mae'n gallu newid calonau. A felly gair Duw, y gair, fel mae'n cael ei ddisgrifio fan hyn, yw y prif gymeriad. Y peth pwysicach, mae'r llwyddiant yn hinjo ar y gair. Pe na mae'r gair yn mynd mas. Pe na mae'r gair yn cael ei blannu. Sym os pa mor dda yw'r tir yna, reit ar y diwedd, sym os pa mor dda yw'r tir, mae'n wastraff llwyr, mae'n hollol ddibwrpas, ond i bai fod hadyn yn cael ei hau ynddo fe. Nag yw e? So os pa mor feddal yw'r galon, ond i bai fod yr efengyl yn cael ei blannu mewn, os dim gobaith i unrhyw un. Be mae'n atgoffa ni yw yr hadyn. Hadyn yr efengyl yw y peth sy'n dod â bywyd. Nid pa mor debygol yw rhywun o dderbyn yr efengyl, neu pa mor feddal yw ei calon nhw. I ni felly, beth yw ein hyder ni? Yr efengyl. Gair Duw. Hwn. Heb hwn beth sydd gyda ni, dim byd. Heb fod Duw yn siarad ac yn dod mewn i fywydau pobl, dim byd gyda ni. A beth sy'n anhygoel, wrth gwrs, yw fod Duw yn defnyddio pobl fel ni i hau had y gair. A chi fraint, mae gyda ni yn ein dwylo rhywbeth sydd yn newid bywydau, rhywbeth sydd yn trawsnewid calonau. Rhywbeth sydd â grym fel dim byd arall. Os dim byd arall sydd mor rymus â hwn. Lle ni'n gallu dweud, dyma air Duw. Mae Duw yn siarad gyda ti trwy hwn. Derbyn hwn a bydd dy ddyfodol di yn dragwyddol, yn hollol wahanol. Does dim byd arall yn gallu cynnig a gwneud hynny. Dyna rym y gair. Chi'n cofio hynny? Chi'n credu hynny? Chi'n dangos hynny yn y ffordd i ni'n byw? A beth sy'n rhyfeddol yw mae'n creu rhyw fath o domino effect. Chi'n fawr, sa'n os chi'n hoffi chwarae dominos, pan o'n i'n fach, o'n i'n hoffi chwarae dominos, a nid y fersiwn boring, lle chi'n dilyn y rhifau. Beth o'ch chi'n neud oedd, obviously, staco nhw lan, a wneud patrwm anferth gyda'r holl dominos o gyda chi, neu chi'n bwrw un a gweld ei gyd yn cwmpo lawr. O dyna'r darlun pan ddath i fi pan o'n i'n meddwl am yr hadyn yna yn cael ei blannu ar dir da. Yr hadyn sydd yn bwysig, ac eto mae'r arglwydd yn ei ras, mae e fel rhyw chemical reaction. Yn sydyn mae'r had yn dwyn ffrwyth. Yn sydyn mae'r hadyn yn cnydio sy'n golygu fod mwy o hadyn dod mas ohono fe. Ac yn sydyn, o un had mae twf anferthol a ffrwyth wedi dod. Bywyd, ffrwyth. Fel mae'r arglwydd wedi bwriadu ar ein cyfer ni, dwyn ffrwyth, ei fwynau. Chi'n gweld, dyna mae'r arglwydd yn ei gynnig. Dyma mae'r hadyn yma ni'n neud. Maddau pechodau, rhoi cydwybod lan i ni, gwisgo ni a chyfiawnder Iesu Grist. Dod i breswylio yn ein calonau ni trwy'r ysbryd lan. Ac oherwydd hynny, mae'r ysbryd yn dwyn ffrwyth yn o ni. I ni'n dod yn bobl hardd, oherwydd ein bod ni'n lan o bechod am fod gwaed yr arglwydd Iesu ni'n golchi ni o bob anghyfiawnder. Ond hefyd oherwydd nawr, i ni'n gallu tyfu a dwyn ffrwyth mewn ffordd oedden ni ddim yn gallu cynt. Chi'n gwybod be mae'n gweud yn Galatiaid 5, nathon ni edrych arno fe rhai misoedd yn ôl. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Dyma'r nodweddion sydd yn dangos
y newid mae'r arglwydd Iesu'n ei wneud yno ni. Nid ein bod ni'n berffaith, nid ein bod ni'n byth yn cwmpo'n fer, wrth gwrs sy'n bod ni yn. Nid y pethau yna sydd yn dangos pwy i ni. Beth sy'n dangos pwy i ni yw y nodweddion yma. Ein bod ni'n tyfu mewn cariad ac addfwynder a gras, goddefgarwch tuag at ein gilydd. A dyna mewn gwirionedd sydd eisiau ni weddio arglwydd helpa ni ddwy'n ffrwyth yn y pethau yma. Fel eglwys i ddechrau, fel fod pobl tu fas i'r eglwys yn edrych arno ni a gweud, i fi eisiau bod yn rhan o'r teulu yna. Mae'n rhywbeth arbennig fyna. Bod pobl yn gweld y cariad a'r goddefgarwch sydd gyda ni tuag at ein gilydd. A tuag at eraill, wrth gwrs. Ond cofiwch, nid y ffrwyth sydd yn achub, yr hadyn sy'n achub, yr hadyn sy'n dod o'r ffrwyth. A mae hwnna'n anhygoel wrth feddwl am sut mae'r arglwydd yn ein defnyddio ni. Allwn ni ddim achub neb, ond beth sy'n anhygoel yw fod gyda ni nawr, oherwydd bod ni wedi derbyn had yr efengil yno ni, i ni wedi dwy'n ffrwyth, a nawr mae had yr efengil mynd mas ohono ni, tuag at eraill, a fod hwnna'n gallu dwy'n ffrwyth. Fod bywyd yn gallu dod o'r hadyn sydd wedi dod mas ohono ni. Mae hwnna'n wirthiol. Mae hwnna'n fendigedig. Gweddiwch arglwydd bendithio'r had yr efengil, had y gair, sy'n dod mas o fy ngennau fi yr wythnos yma. Defnyddio'r hadyn yn arglwydd. Dyna'r bwriad ar nos Fawrth, pan fyddwn ni'n cyhoeddi fod yr arglwydd, yr un arglwydd, a fod dim byd wedi gwneud yr arglwydd yn amerthnasol. I ni eisiau dangos. I ni eisiau fod yr hadyn yn mynd mas fel bod yr arglwydd yn gwneud y gwaith. Yn drydydd, mae mwy o diroedd gwael na thiroedd da. Nawr, nid bod yn negyddol ydw i fan hyn, dweud beth sydd yn real, y reality. Mae mwy o diroedd gwael nag sydd o diroedd da. A nid damwain yw hynny, mae'r arglwydd Iesu'n gwneud pwynt o'r peth. Mae eisiau ni wybod, mae yna fwy o bobl, mwy na thebyg yn ein amser ni, ond i bai fod diwygiad neu rhywbeth arbennig yn digwydd, mae yna fwy o bobl sy'n mynd i wrthod yr arglwydd nag sy'n mynd i dderbyn e. Ac eto, os chi unrhyw beth fel fi, os fi'n onest, fi dal yn cael sioc. A fi dal yn surprised pan mae'n digwydd. Dylen ni ddim bod. Dylen ni siomi, dylen ni fod yn teimlo drostyn nhw ac yn teimlo trienni drostyn nhw, ond dylen ddim fod sioc. Pam? Oherwydd mae'r arglwydd wedi'n rhybuddio ni. A mae'n rhybuddio ni, nid bod ni'n edrych ar 3/4 y greadigaeth, 3 mas o 4, ac yn dweud, o na fe, mae 75% o bobl fi'n efo ynghylydd nhw yn mynd i dweud na. Na, ond bod ni'n disgwyl bod pobl yn mynd i ddweud na yn fwy aml na maen nhw'n dweud ie i'r arglwydd Iesu. Ac edrychwch beth sydd yn ei herbyn nhw. Mae 3 math o dir yn dos sydd ddim yn dwy'n ffrwyth. Yr un cyntaf yw fod Satan yn dod ac yn cipio yr had. Yr ail un wedyn yw fod dim gwreiddiau, fod dim graidd i'r efengil yna, felly pan mae'n amser gorfod cyfrif y gost o ddilyn Iesu, pan mae pethau'n mynd yn anodd, maen nhw'n rhoi lan. Ac yn drydydd wedyn, mae gyda chi'r draen, fod gofalon y byd a hudoliaeth golyd yn dod ac yn tagu'r gair. Mewn gwirionedd, mae Satan yn rhan o'r 3 ohonyn nhw. Nid fod yr un cyntaf yn fai ar Satan ar gweddill, lle mae Satan yn rhan o'r cyfan wrth gwrs. Ond beth mae'n dangos i ni yw fod yna gymaint o bethau yn ein herbyn ni pan i ni yn pregethu'r efengil. We're up against it. Okay? Mae'n iawn i ddeall ac i gydnabod hynny. Os i ni ddim yn cydnabod hynny, ni'n dweud celwydd wrth ein hunain. A mae yna un peth yn enwedig fi'n credu dyddiau yma, sef yr un ola, y draen, sydd yn addas iawn i'n amser ni fi'n credu. Hynny mae'n sôn am hudoliaeth golyd sydd yn derm eitha mawr, ond hudoliaeth y byd, ffordd y byd, y pleserau y byd, profiadau'r byd, statws y byd, jyst popeth ynglyn â'r byd. Dyna beth mae pawb eisiau. Mae lot o bobl yn rhoi eu pwys nhw, yn gosod, eu gobeithio nhw i gyd ar y pethau yma. Na'r cwbl sydd i gael yw profiadau bydol. Ond ambell tro mae eisiau reality check arno ni. Ond os byddwn ni'n stopo fyna, byddwn ni'n anghywir i stopo fyna, oherwydd ar yr un pryd, mae'r tir ola yn dangos i ni fod yr arglwydd Iesu'n fwy grymus.
fod yr arglwydd Iesu yn abl i achub. Y dylen ni ddim digaloni. Y dylen ni ddim anobeithio pan ni'n dod at yr efengyl a cyhoeddi yr efengyl. Mae'n dangos i ni mor werthfawr yw pob enaid. Mor werthfawr yw pob hadyn sydd yn mynd mas. A dwi wrth y modd gyda'r ffordd mae Iesu yn disgrifio yr un sydd yn dod ac yn credu. Adnod 20. A dyma'r rheini a dderbyniodd yr had ar dir da. Maent hwy yn clywed y gair ac yn ei groesawu, ac yn dwy'n ffrwyth hyd 10 ar 20 a hyd 20 a hyd ganwaith gymaint. Yn yr hen gyfieithiadau yn ei dderbyn, neu clywed a chroesawu. Dyna'r gwahaniaeth. Dyma'r gwahaniaeth, fod y gair nawr yn dod yn rhywbeth maen nhw'n ei dderbyn. Nid jyst yn ei glywed, ond yn ei dderbyn. Yn ei groesawu. Bo chi'n croesawu Iesu Grist. Bo chi'n croesawu ei faddeuant e. Bo chi ddim yn dweud, o na, fi'n mynd i wneud pethau'n ffordd yn unan. Sai angen help rhywun arall. Ond bod ni'n croesawu Iesu Grist. Yn derbyn maddeuant Crist. Yn derbyn ein cyflwr ni fel ydyn ni. Yn derbyn cyfiawnder Crist. Yn derbyn bywyd newydd. Yn derbyn statws newydd fel plentyn Duw. Chi'n sylwi? Mae'r pethau yna sydd yn wir am y Cristion i gyd yn bethau i ni wedi derbyn. I ni wedi croesawu. Pam? Oherwydd allwn ni ddim eu hawlio nhw'n hunain. Allwn ni ddim eu hennill nhw'n hunain. A mae'n anodd nag yw achos chi'n meddwl chi'n pam na fydde rhywun eisiau derbyn y pethau yma. Os mae rhywun yn cynnig miliwn o bunnoedd byddech chi'n mynd, plis, diolch yn fawr. Pam ddim? Ond mae rhywun yn cynnig rhywbeth gymaint gwell fan hyn, a mae 3 mas o 4 yn dweud, na, dim diolch. Neu maen nhw'n dweud, ie, ar y pryd, a wedyn maen nhw'n colli golwg. Nes dim greiddiau gyda nhw. A beth oedd yn haro fi wrth baratoi oedd, mae'n teimlo bron fel gwrthgyferbyniad o pa mor anodd a gwirthiol yw e i bobl ddod at Iesu Grist, ac ar yr un pryd pa mor rhwydd yw e. Dyw ddim yn anodd, dyw ddim yn gymleth yw e. Mae'r efengyl newyddion da'n rwydd. Dewch a plygwch i'r arglwydd Iesu. Dewch a derbyn gan yr arglwydd Iesu. Ac eto mae'n anodd. Pam? Oherwydd balchder. Oherwydd ein bod ni wrth natur eisiau bod yn arglwydd ar ein bywyd yn hunain. A mae'n bod ni wrth natur eisiau gwneud beth i ni moyn wneud, a bod yn fos ar ein hunain. A felly'r her i ni yw i gofio mor wirthiol yw e, mor arbennig yw e, ac ar yr un pryd peidio colli golwg ar mor syml yw e i gyhoeddi'r efengyl i bobl eraill. I beidio gorgymlethu pethau, ond fod e'n ddigon syml gall plentyn wneud e. A dyna yw'n gwaith ni, ynddo fe. Nid ein gwaith ni yw gwneud Cristnogion, ond esbonio'r efengyl iddyn nhw. Ac o ran hynny, mae'n syml. A felly mewn un ystyr, mae'n gwaith ni'n syml. Gofyn i bobl, dweud wrthyn nhw, dyma Iesu Grist, newch chi ei groesawu fe. Newch chi ei dderbyn e. Mae'n cyfrifoldeb ni'n syml iawn. Gwaith yr arglwydd yw'r gweddill. A ni'n ymddiried ynddo fe i feddalu calonau ac i ymwneud â phobl yn ôl i anghenion nhw. A felly, dyn ni'n gallu dweud, wel, dyw mywyd i ddim yn ddibynnol ar pwy ydw i. Mae mywyd i'n ddibynnol ar y prif gymeriad yn yr hanes, yr hadyn. Yr hadyn sydd yn diffinio pwy ydw i. Yr efengyl. Dwi ddim pwy ydw i oherwydd beth i fi wedi wneud, beth i fi wedi wneud yn y mywyd i, pwy accomplishments dy fi unrhyw beth. Y rheswm yr ydw i yma ac yn gallu dweud mod i'n ddiogel yn wyl yr arglwydd yw oherwydd hadyn yr efengyl. A mae rhywun wedi plannu'r hadyn yna yn fy nghalon i trwy ras. A mae'r un peth yn wir i chi. Mae rhywun, rhywbryd yn eich bywyd chi wedi plannu hadyn yr efengyl yn eich calon chi. Diolchwch i'r arglwydd am y person yna, hyd yn oed os chi ddim yn gwybod pwy yw e, neu hi. Diolchwch i'r arglwydd amdanyn nhw. Wedyn mae'r arglwydd yn defnyddio, wedi defnyddio rhywun, pobl falle, i blannu hadyn yr efengyl yn o'ch chi. Yn had i oedd e i fi. Beth amdanwch chi? Pwy fyddwch chi'n plannu'r hadyn yna? Er mwyn iddyn nhw gael clywed yr efengyl. Mae mor werthfawr
Dyma sail i'n gobaith ni. Dyna beth sy'n newid calonnau. Fi gweddio y byddai i'n gallu dal ati i wneud ei fy mhlant i. Ac i chi. Pwy ewch chi ati? Felly te, i gyhoeddi Crist iddyn nhw. Felly, i gloi. Mae'r arglwydd yn cyflawni ei waith drwy ei weision. Mae ganddyn ni'r fraint o hau hadau. I chi mynd i gymryd mantais o'r fraint yna. Yn ail, cofiwch, mae'r spotlight ar y gair. Nid arno ni, yr heiwr, ar y gair. Cofiwch bod grym yn perthyn i'r gair. Gadael i'r gair wneud y gwaith. Dyma mae'r Beibl yn dweud, dyma mae Dyw yn dweud. A credu bydd Dyw yn defnyddio hwnna. Peidiwch â colli hyder yn y gair. Ac yn beth mae'r gair yn gallu gyflawni. Ynoch chi a trywch chi. Yna cofiwch mae mwy o diroedd gwael nag sydd o diroedd da. Felly peidiwch â digaloni pan mae pobl yn gwrthod yr efengyl. I ni ddisgwyl fod pobl yn mynd i gysau Crist a'n cysau ni. Oherwydd mae'r arglwydd wedi rhybuddio ni o hynny. Ond gwnewch yn siŵr yn fwy na dim byd arall eich bod chi eich hunan wedi croesawu y gair, wedi derbyn y gair, wedi derbyn Crist. Ac bod chi nawr yn byw fel rhai sydd wedi profi hynny eich hunan, ac oherwydd eich bod chi'n gwybod mor werthfawr yw eich hunan, bod chi eisiau hynny ar gyfer y bobl eraill sy'n byw o'ch cwmpas chi. Gogoniant i'w enw fe. Amen.